Je rêve d'une vie où le peintre paisible dessinerait à la lueur d'une chandelle éteinte. Ce qui est éteint ne peut plus mourir. Dans cette solitude partagée avec le souvenir de la flamme, toute lueur nouvelle enfanterait son ange. Ce simple luminaire nous parlerait du temps où toute chose était sacrée, de ce temps révolu où chaque geste était sacrement. Ce peintre, s'il existait, ne demanderait qu'à vivre dans la sereine obscurité de sa chambre, où nous pourrions rêver comme lui de ces images, en qui la foi la plus simple luirait, comme un mystère renouvelé. Tel le promeneur au cœur de son réveil matinal, le peintre s'attarderait volontiers au seuil de ces lumières, côtoyant les essences les plus fines jusqu'aux terres brûlées venant des profondeurs. Tant de voix inconnues habitent mon peintre aimé, tant de palettes usées sèchent au soleil les minuits de sa vie, mage des racines du monde, compagnon des angelots, architecte des jardins célestes. Les résines et les huiles cuisent sur le feu, les vernis colorés côtoient les sombres cendres. Lorsque le soir vient, je m'enferme avec lui dans son atelier au fond de la fosse. Je travaille reclus, prisonnier d'une vie laborieuse. J'accomplis l'humble mission qui me fut dévolue. Soyez indulgents envers celui qui cherche le verbe à la pointe du pinceau, par approximation, par division, par touches successives, à force de fuir l'inutile et le superflu, on sourit pour ne plus parler. À force de s'épuiser, on finit par se contenter de peu de choses, de l'espérance qu'il nous reste à combler, du temps à vivre qui manque soudainement. Ensuite, on efface tout, on recommence, on meurt à force de peindre, on glisse lentement vers le silence, alors que le songe de l'existence achève de se consumer à la mèche de son propre corps. De moi je sais peu de choses. Je suis né Jean Van Eyck, frère de tous les êtres humains. Je suis né dans le vide absolu par la force d'un amour indivisible qui déposa d'étincelantes lueurs dans un pays perdu de l'univers. J'ai vécu tel un fantôme à l'ombre de vos villes, descendant du désir et de l'intelligence sacrée qui tissèrent mon vêtement en autant de couleurs que la terre argileuse pouvait contenir. Présence, sacrifice, éclair improbable. Je fus appelé à témoigner devant le tabernacle du singulier souffle de la vie. Combien de corps faudra-t-il user encore pour que le souvenir de cette union me revienne? Combien de corps intacts devant les yeux? Que de pensées indécises devront se poser sous la toile de lin blanc pour que l'artisan retrouve l'étincelle qui le fit naître. J'ai grandi bien plus que je ne l'aurais voulu, comme si la nostalgie, sourde mélancolie des pays de l'esprit,
m'avait atteinte de son éclat éphémère au grand nord du monde des hommes. De moi je sais peu de choses. Je me suis inventé au fil du temps, comme on trace une esquisse, les premières pénombres engendrant les premières clartés. Je me suis forgé, n'emportant que le strict nécessaire. Un corps, une âme, et que sais-je. L'intimité de l'au-delà cherchant le repos dans un verre d'eau, j'ai vécu par amour penché sur des images fièrement composées. J'ai vécu dans l'espérance d'une vie immobile, d'un règne voué à la grâce. Enfin, je me suis éloigné de tout désir, libérant mon corps pour de plus hautes passions. Je me suis pénétré du sommeil des prophètes, revécu mes pertes de mémoire, parcourant le passé en rêvant les blessures gravées à la surface rugueuse d'établis de fortune. J'ai défié jour après jour, siècle après siècle, jusqu'à perte de vue le temps cruel qui dévore ses fils. On ne revient jamais en arrière, sauf par grand vent. De moi je sais peu de choses, une enfance fragile, un face-à-face vigoureux avec le monde des apparences, ce monde qui dicte sa loi, inexorable, sans merci, point par point, trait par trait. De moi je sais peu de choses, mais je vous dois une confidence. Avant, c'était le paradis. Je vivais dans les roses et les lilas, je vivais à l'abri des jets de pierre. J'habitais un corps plus vaste que la mer de la tranquillité. L'hiver se cachait sous les futaies, l'automne dormait sous les pommiers, les cerisiers se multipliaient à l'infini et les fruits mûrs éclataient en rebondissant sur le sol. À l'approche du printemps, la nature jadis bienveillante me berçait de ses chants verts et violets comme des vols de papillons. Avant, c'était le paradis du premier amour, le premier regard, le premier soleil qui me fit cligner des yeux. Je devins un ciel nouveau en fuyant la lumière trop vive. À longue enjambée, je parcourus l'enfance et la jeunesse. Les grondements d'une terre roulant d'étoile en étoile mouraient derrière moi, me poursuivant de leur fureur. Homme enfin, je voguai d'air en air, dévalant les pentes, dévalant les échelles, les pentes abruptes, les marais salants, agrippant au passage une âme égarée, m'éveillant dans la solitude d'un matin d'hiver, devenant tour à tour mendiant, statue de marbre, tour de guet, sous un porche d'église, pinceau à la main, je me suis assoupi. Il m'aura fallu bien plus d'un tour d'horloge pour me condamner à peindre sous la neige l'instant de ma chute, l'hiver morcelé qui nous rendit tous aveugles. De moi je sais peu de choses, avant c'était le paradis. Vision de vase brisé, ange annonciateur, livres aux voyelles indéchiffrables, aux consonnes qu'on récite à voix basse,
Au loin l'odeur âcre de l'enfer, un monde indistinct. Une pomme oubliée sous le rebord d'une fenêtre refermée par le destin. Vinrent les grands orages, l'âge des hommes au corps de guerriers, leurs tambours qui m'assommèrent de formules magiques. Le dur labeur commençait, l'œuvre ébauchée, les brûlures, la solitude de l'inachevé. De moi je sais peu de choses. Je suis né de justesse, la tête en bas, une corde autour du cou. D'autres que moi connaîtront les chants de l'amour. J'ai grandi dans le malheur, mais l'espérance ne m'a jamais quitté. Avant c'était le paradis, puis vinrent les grands orages. Je suis de ceux qui n'en sont jamais revenus. J'ai combattu des armées d'indignation, affronté des révoltes souterraines. Des falaises de remords se sont dressées sous ma route. J'ai trébuché sur des montagnes de fautes. Je suis resté à vos côtés, sur l'autre rive, malgré la pluie qui nous battait sans relâche. J'ai bravé le doute à grands coups de faux, mais n'ai blessé personne. Avec le temps, mes livres de guerre se sont refermés d'eux-mêmes. Dans le désordre de ma chambre de travail, vous trouverez cachés sous des pages d'esquisses estompées par le temps mes visions des premières heures, enluminures, fragments et ratures d'un au-delà compagnon de mes jours. Il me fallait tout comprendre, de la clarté et des ténèbres. Je me suis promené des heures durant, sous un manteau de peste noire pour que renaisse en moi l'amour des paysages simples. J'ai côtoyé la folie à l'abri de prières naïves, traversé des moissons, maigres et tardives, dessiné à gros traits les herbes couchées sur des terres brûlées. Je respirais l'odeur des fleurs fanées, voyant mourir sous la toile la vie et ses interminables cristaux de givre. J'anticipais les saisons du futur sous des ramures ciselées d'or, craignant de nouvelles défaites. Je fuyais le monde du dehors avec son lot de haine. Haine assourdie, prête à se rompre et se déchirant sous mes yeux. Des arcs-en-ciel fugaces tombaient dans la cendre. Je notais tout par bribes dans mes carnets de route, traces noires et brunes, à la plume de fer ou de bois, de roseaux malheureux. À force de guetter l'éclair dissimulé dans les yeux des démons collés à la toile, de recoller les peaux cassées dans la chaumière du pauvre et du mendiant, j'ai affronté le vide d'où naissent la grâce et le salut. Après toutes ces années passées parmi les vivants à traîner la patte, la peau arrachée, le crâne dégarni, je me suis tourné vers toi, mère de toutes les femmes, déesse endormie aux pieds des géants. Tu es l'œuvre accomplie, l'ultime couleur. Je vous dois une confidence, sans effet de ma mauvaise fortune, de ma vainte jeunesse glanée au sommeil des esprits du tourment, sans effet des lendemains qui colportent de sombres nouvelles, alors que dans cette chair où règne le froid absolu, le corps qui nous hantait annonce sa délivrance. Le jour est venu où les survivants s'habilleront de neuf. Je vous dois cette confidence. J'ai vécu seul et longtemps. J'ai déserté toute vie. De moi, je sais peu de choses. Combien sommes-nous, ici-bas, à lutter sur la dernière marche du monde? Combien sommes-nous
à attendre au seuil du paradis perdu. C'est qu'il ne suffit pas de naître pour résister à la discorde. Combien sommes-nous ici-bas à lutter sur la dernière marche du monde? Combien sommes-nous à attendre au seuil du paradis perdu? C'est qu'il ne suffit pas de naître pour résister à la discorde. Avez-vous déjà compté l'innombrable? Additionné toutes les créatures vaincues par les chutes et les rechutes, de tous ceux qui tombent, se relèvent et tombent à nouveau, toutes ces existences se cognant la tête contre l'invisible démon. Combien de clochers sonnant à l'oreille des sourds, de messes dites pour le vent qui passe. J'aimerais abréger vos ténèbres, mais j'ai les miennes. Elles me prennent tout mon temps. Le mal laboure mon âme. Le bien chante pour des portes muettes. J'ai peint notre éveil à la lueur de ton regard. J'ai coiffé les cheveux de la lune, le ventre tendu vers les astres, dénoué des mèches fatiguées, fuyant la beauté commune des mortels. Je t'ai attendu au croisement d'orbites que seuls connaissent ceux qui remontent le cours des généalogies, reliant l'arbre à l'arbre, le bourgeon à la feuille. J'ai sauté de branche en branche, parcourant les lignes de tes mains, livré de ton histoire, maison des mers célestes. Au lieu dit des mystères, lorsque j'aurai retrouvé ton nom, je boirai à la source de l'instant qui conjure l'oubli. Je t'ai enveloppé dans ta robe de noces et collé à ton corps ce ruisseau de vagues innombrables qui nous conduiront vers notre ciel. J'ai senti battre dans ta poitrine un cœur de couleurs en fête qui descendait de tes hanches, des tambours et de verts archanges, les terres musiciens au creux de tes reins. De moi, je sais peu de choses, mais je vous dois une confidence, c'est que la nuit ne tombera plus. Je sens que se lève en moi un matin plus ardent qu'un fourneau de soleil. Je vous dois une confidence, nous sommes nés pour être ébranlés, c'est notre lot. Je vous dois une confidence, je vous confie que cette terre est inerte. Pourtant, je sais que le travailleur veille, que l'artisan scelle le bois au bois, que le jardinier veille au grain qu'il sèmera de bonheur. Chaque faux pas nous parle du malheur de l'homme qui titube sur son chemin. Chaque douleur qui se lève pour un amour nouveau. Le malheur n'est que l'ombre d'une heure passée à t'attendre, un espoir qui attend d'illuminer le lit nuptial, le lieu encore obscur de notre future passion. Il faut que je vous dise, au bas de chaque page du livre des retrouvailles, un nombre vous est destiné. Ne cherchez pas à vous soustraire aux jours qui vous sont comptés. Restez et veillez, comme la sentinelle, et de cette mort qui vous semble vide, présence devenue discrète, saluez en elle l'ami qui vous a vu naître. C'est que le jour ne tombera plus. Toute chute est bien plus qu'une vie qui se fait silencieuse, mais la course au crépuscule d'une créature poursuivant son sommeil fertile. Avant de paraître à tes côtés dans notre nuit prophétique, que d'autres partageront en riant de nous, fais de moi l'invité au jour de tes noces. Je suis l'aveugle buvant l'encre noire au fond de l'encrier.
le fantôme ancestral de l'homme, le premier-né. Je chanterai pour toi. Je récolterai de tes yeux la lumière cachée. J'en recouvrirai le doute et la peur qui montent de l'infernale auberge où je m'endormais jour après jour avant de te connaître. Dans la cendre et la poussière, le corps du désir souffrira afin que le lit d'un amour immortel soit orné de ta présence sacrée. De moi, je sais peu de choses. Je peins d'une main pensive. Je suis le pinceau posé au bord de l'invisible, l'essence première qui glisse sur la toile, l'idée perdue qui revient te toucher. Cette chandelle qui attend que s'allument en vacillant nos regards posés sur le temps infini, où la couleur s'empare de l'ébauche. Tu portes en ton sein fragment d'éternité, teinture mère, voile délicat et transparent de ta vie jaillissante. Saison lumineuse, tu emportes dans ta nacelle la hâte, la crainte et le désarroi, montant du précipice des ombres. Le pinceau verdit sur l'autre versant de ton être. La lumière meurt dans la lumière sur ce front marqué d'une étincelle unique. Tes habits sont le seuil mystérieux qui recouvre la blancheur de nos mains et les miennes, en te touchant, déchiffrent le pouvoir caché de nos lignes natales. Retrouvons ce qui manque au mystère du devenir, l'ancien et le nouveau tendus entre deux champs de cordes, âmes arrachantes à l'air vivrant, le moment inattendu, tant attendu de la chair fécondée. Personne ne nous entendra, personne ici pour nous surprendre. C'est seul à seul que nous nous inventerons. Dans cet instant de présence irréelle où le ciel essuiera ses larmes et où l'oiseau chantera à nouveau comme un héros fragile pour le prix de sa liberté retrouvée. Nous voici tous deux dans cette chambre, suspendus à quelques siècles du sol. La rouille qui œuvre épuisera le fer, la cage ouverte deviendra lanterne, l'oiseau deviendra sentinelle, elle sous les plafonds, messager qui enfantera un ciel descendant des hauteurs. C'est maintenant le doublant de la coiffe que l'on peint dans des contours incertains. L'autre, cet autre né de soi s'allume alors que l'oiseau se pose sur nos épaules, et c'est dans un long silence que le tissu moiré l'aspire. Qui de nous deux aurait espéré cette naissance, cette union du ciel et de la terre? Et bien sûr qu'on en rira. On s'imaginera suspendu au lustre, on volera, on rêvera de ne plus être humain. Du barreau de la cage à la branche de l'arbre, il n'y a qu'un saut. Il faut croire en nous, il faut croire à l'amour inventé, être plume, être aile, véhicule d'une âme qui vivrait dans les airs. Dieu n'aime pas qu'on doute de lui, il faut vivre, coûte que coûte, quitte à se faire du mauvais sang. On saigne pour peu de choses. Il faudra vivre avec ses blessures. Elles guériront. À chacun de payer le prix d'un tourment qui le dépasse. À chacun ses bons et ses mauvais moments. Pour nos deux cœurs tendus vers l'espérance, naîtra un monde créé à notre image.
lorsque le cours de nos pensées s'arrêtera et qu'une clarté divine luira sur nos visages, nos cœurs à l'unisson battront comme les horloges du premier souffle du monde, et l'aiguille qui marqua notre naissance, surprise dans sa course, se tournera vers les rouets du temps une dernière fois. J'ai vécu entre la portée et l'archet. J'ai peint ce que d'autres chantent. Il aura fallu que je descende plus bas que cette terre. Il aura suffi d'une mauvaise note pour que la voix du cœur céleste se perde sur ce bruyant chemin couvert d'épines. La sentence est brutale, nous étions usés. Voilà tout. J'ai passé ma vie à me nourrir d'esprits de mauvais augure. Sous le poids des ans, j'ai changé de race, changé de peau. À chaque marée de l'esprit, un atome pesant s'est perdu dans l'abîme. Les nuits de veille ont blanchi mes traits. Ne craignez rien, nous serons sauvés. Laissez-vous guider par l'éclair, suivez votre bonne étoile. Posez-vous sur nos épaules comme l'oiseau se pose au faîte de l'arbre. Le mal s'en est allé vers la mer. Lorsque nos habits tomberont sur le sol, personne ne les ramassera. Ils resteront là, sur le sol, pour toujours, à l'endroit de leur chute, repliés sur eux-mêmes. Et nous, tout là-haut, délivrés du mensonge de la pesanteur, nous regarderons et verrons nos corps minuscules danser nus dans la nuit. La nudité est une conquête soudaine qu'il faut accepter. Je sais peu de choses sur moi. Pourtant, lorsque j'aurai rayé les noirs rayons de mes désirs, du firmament de mes livres de prière, lorsque nous ne serons plus qu'un corps unique, un corps aimant, l'horloge sonnera ses 12 coups aux 4 points cardinaux. Le soleil, au minuit magique de sa saison la plus basse, éteindra les lumières dans toutes les maisons. Peu importe la durée, peu importe le temps, peu importe les luttes, peu importe les passions, pour quelques pièces de monnaie, pour un parjure depuis longtemps pardonné, j'aurai parcouru plus d'une existence pour qu'enfin se distille en moi une âme privée d'ombre. Il aura fallu que je traverse des murs de catacombes, des enceintes de croyances, percées de fond en comble l'enfer qui m'habitait, accroché à des falaises de glace, sans eau, sans nourriture connue, mètre par mètre, à parcourir la voie, sans répit, sans repos, à m'encorder au-dessus de précipices, défier des neiges éternelles. En vue du sommet, il aura fallu que je m'éveille soudainement pour reconnaître dans de lointaines figures ces deux lueurs aimantes qui souffraient de leur lente douleur. C'est à l'envers de ces flammes qui s'allument et s'éteignent, ces feux follets qui vacillent dans le fragment d'éternité, dans le mouvement d'étoiles inconnues qui portent en elles 1000 vies, que nous sommes nés au grand jour. Me voici à tes pieds sous la rose et la croix, à te rencontrer, je me quitte sans me perdre. Tu me rends à mon nom véritable, enfin jeune, enfin libre, enfin couronné. Mon Dieu, si vous m'entendez, écoutez ma chanson.
Aujourd'hui j'en ai fini de payer le prix des larmes, fini de balayer à la foule les coups du sort, peindre, peindre encore et encore, voguer vers de plus vastes étendues couvertes d'inventions, peindre le mirage flamboyant et immortel d'une union embuée de grâce, elle qui règne sous les eaux, elle qui parle aux pierres de la montagne, elle est mon air et mon feu. Des entrées de ce monde jusqu'au seuil des colonnes gardiennes, son reflet aimant me dévisage, sa main me frôle. Il revient vers nous l'enfant qui cherchait en tâtonnant dans ses poches trouées le passage vers une terre nouvelle, là où règne encore le pouvoir inaltéré de vaincre et de conquérir. Demain, j'irai avec elle planter des clous dans les nuages. Je dresserai sur le corps des miroirs de la nature une croix de bois mort. Dans la tourbe invisible, mère éternelle des choses, je déposerai mes toiles à l'entrée du tombeau, à l'affût du moindre signe de vie. J'attendrai que le maître du pardon passe devant mes yeux pour illuminer à nouveau l'histoire de mes guerres passées. Ce corps et son malheur avec ses bruits de cordes. Ce corps et ces voiles qu'on déplie sous les draps. L'air est sec. Ce silence au fond de la tête comme un clocher silencieux. J'y verrai le ciel pur, le fond de la barque me portant vers les rives où s'endort toute peine. Le pays du limon germe du futur, et ta paume offerte, le ciel de ta main, tu vois, j'y reviens pour y lire ma faute. Je témoigne qu'à l'heure où les corps invisibles se dévoileront, où tout vêtement inutile s'envolera, où tout fardeau glissera au fond du puits, je goûterai le fruit de l'arbre. Je remonterai le courant jusqu'au lieu de la chute, là où l'eau et le feu se marient. Je sais maintenant le partage du destin, je connais maintenant le bruissement de la floraison éternelle qui, tel un feu subitement allumé, nous conduisit vers l'improbable face à face, l'irrésistible résurrection. Mon Dieu, si vous m'entendez, écoutez ma chanson. Si vous m'entendez malgré le bruit, si vous m'entendez malgré la tempête, nous pourrions parler à bâton rompu. Je ne suis pas venu ici pour me plaindre de la chute des feuilles ou du frima d'une malheureuse journée. Je suis venu révéler ce que j'ai accompli. Je suis venu attester de l'étendue de mon rêve. J'ai peint humblement, œuvré en silence. L'homme que je fus n'est plus qu'un crépuscule. Un jour viendra où d'autres mains se toucheront pour libérer les nôtres, que s'unissent à nouveau ce qui fut séparé. Avant de m'en aller, je lève mon verre à la santé de tous les pèlerins buvant l'eau de la vie, car je sais que cette histoire n'est qu'un prélude à d'autres chansons. Lorsque le mouvement des astres s'épuisera sous mes yeux, et que d'autres feux se lèveront à l'horizon, je déposerai au seuil de cette chambre le noir velours qui fut mon vêtement et mon corps et ma croix. L'œuvre parlera signée de mon nom, et ce nom est le nom ineffable de la Vierge céleste du premier jour.
Je prie pour que rien ne se perde du royaume conçu dans la froidure de cette chambre, que nous sortions vivants de l'image ici peinte pour notre rédemption à tous, pour tous les inconnus dans la ville, le boulanger dont le four s'est éteint, la couturière qui n'a plus de bobine, le charpentier du toit tombé en ruine, le messager qu'on n'attendait plus, les escaliers qui parlent de semelles tambourinantes et de bien d'autres choses encore. Au revoir, ma lanterne, dansons, dansons, de majeur en mineur, de quinte en tierce, jusqu'à l'accord final. Alors Dieu, si tu m'entends, viens à ta fenêtre, écoute ma chanson, je l'ai écrite pour toi. Ne prenez pas froid, mon Dieu, ce serait la pire des choses. Il neige dehors, mais c'est provisoire. C'est l'heure où, penché sous la lampe éteinte, le peintre vieillissant et le noir de l'ombre ne font plus qu'un. J'ai signé, je témoigne encore et à nouveau. C'est moi, j'y étais. Ici se clôt le voyage de l'homme simple. S'éteint le sourire où Dieu se perdit au chevet de sa propre histoire. J'ai rangé les plats dans le placard, passé la serpillière. J'ouvre la fenêtre, l'air frais caresse les roses. Le tableau brille sous le vernis baigné de lumière.